Bia kä mal kä Naath Vision TV, go̱o̱rä ɣöö bi information mɛ go̱o̱rä bi jɛ liŋ kiɛ go̱o̱rä bi information bi kɛ liŋ kä Naath Vision TV, ku subscribe kɛ jɛ like ku jɛ share. Wanɛ rɛy lɛr kɔn, bia te mal. News mɛ go̱o̱rä bi rɔ pal piny kɛ liŋdä kɛ kui̱ mɛn tuɔɔk kä Juba kiɛ tin tuɔɔk kä Juba now ɛn täämɛ ti kɔn. Go̱o̱rä bi jɛ liŋ wa kɛ tin tuɔɔk kä Juba, go̱o̱rä bi rɔ pal piny kɛ liŋdiɛn. Ce̱tkɛ mɛn ci kɔn liŋ ni wän ni ɣöö Juba cia non-gunmen cɛ luny thi̱n ko ba naath ba kɛ yi̱k näk kɛ piny kɛ tɛ̈ɛ̈. Ɛnɔnɔ. Kä nɛy tin jɔɔc ɛ näk na kɛ ji̱ SSPDF kɛnɛ Ugandan Defense Force. Kɛn nɛy tin jɔɔc ɛ näk na ka non-gunmen. Ɛn te jɔɔc ɛ riɛw nɛy ti ŋuan rɛy Juba ɛ ca lotdiɛn ca jɛ ŋäc kä Juba. Ram mɛ jɛ ram mɛn jɔɔc ɛ la kuäär polis ni kä Juba. Ca jɛ thiec ɛn ɣöö ɛŋu thil kɛ na ɣɔnɛ kä Juba, a jɛn ni kuacɛ lotdɛ. Ca thiec cɛ wä ɛ ram kɛl mi ci yɔ̱ŋ ni jɛn, mi yɔ̱ŋ ran kɔaŋ ni jɛ ram mɛn ci jɛ ci ran ɣɔnɛ, mɛn ci mac wä duɔ̱c baŋ jɛ ŋäc ni ɛmɔnɛ, ɛ wä tin di ci li̱w ci ni ɛ ŋa̱c. Mi jɔɔc ɣöö kuɔl wä kä in in Nuɛr diaal in jɔɔc ɛ tek kä Juba go̱o̱r ɣöö bi ŋɔl a wi̱i̱ cäŋ kɛ thiaŋ ce̱tkɛ mi cɛ jɛ lar yɛ kɛ news ni kɔn diaal ti kɔŋ tin tuɔɔk. Nɛmɛ ɛn tɛmɛ bek kɛ yɛ kä bek kä yɛ kɛ yɛn ji̱ Juba cɛk, go̱o̱r ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö ci a non-gunmen cɛ luny thi̱n, ce̱tkɛ mɛ ca jɛ tuɔɔk kɔn ni ɛ kɛn, ni ɛ kɔn ni naŋ rɛw ti ci wä tini, kä ŋot thi̱n mɛn ta̱a̱. Ɛ nyɔk, bakɛ mɛn ci tuɔɔk ɛ nyɔk kɛ kui̱ top politician ni diaal tin jɔɔc ɛ te kui̱ wut mi cɔal a Kiir Mayar kiɛ tekɛ SSPDF. Mɛn ci tuɔɔk kɛ ɛn tɛmɛn go̱o̱r bi rɔ pal piny kɛ liɛŋdɛ. Official diaal in te kɛ SSPDF kiɛ tekɛ kumɛ Kiir Mayar kiɛ South Sudan Defense Force, mɛ la kumɛ ja̱a̱ni mɛn jɔɔc ɛn ɣöö kut di gɛp wun, kut target ni dɔr kɛl kiɛ kut di gɛp wun dɔr kɛl, cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ɛn tɛmɛ ni ku kɛn Nuɛr tɛn jɔɔc ɛ ti kui̱diɛn kiɛ ti kui̱ mi ku kɛn kɛ target ɛ nyɔk tɛn jɔɔc ɛ kɛ top politician ni, kɛnɛ general kiɛn kɛɛl. Cɛ tuɔɔk pan ɛn ɣöö thiaŋ a gua̱a̱th pan wä kɛ thiaŋ cɛ tuɔɔk ɛn ɣöö ci wut mi cɔali Peter Lambos, ca jɛ gɔr ro̱o̱ dee jɛ thiat, kiɛ dee jɛ luɛŋ, kɛ luäŋ, but cɛ kɛn cɛ thim ci jɛ, kɛ jɛ luäŋ ca tok ca lɛr kɛ jɛ, kä a ci jɛn kä ruaadɛ wä kä nɛy ti kɔ̱kiɛn tin jɔɔc jɛ ca wä ci mɔ ca jɛ lɛr kɛ kɛ, ɛn te a wä wä nhiam gɔr wä bia jɛ tit kɛ wä man tuɔɔk jɛ nɔni, cɛ jɛ ŋa̱c ɛn kɛ wä cɛ jɔɔc kumɛ, cɛ jɔɔc ci kumɛ mi la kumɛ dan kɔn diaal kɔn ji̱ South Sudanese. Mi jɔɔc jɛ nak gi̱ kä lät nakä, pay dee ŋu, cɛ thal pay mi jɔɔc jɛ lät. Nɔmɔ ko nak gi̱ kä lät nakä nyoth wä kumɛ kɛl kä ca nyoth wä kumɛ yɛ kɛl. Ɛnɔnɔ. Bia jɛ ŋa̱c ɛn ɣöö nɛmɛ a mi ci tuɔɔk kɔ kɔn nhɔk nɛy ɣöö kɛ yɛn dee yɛn nɛy ti gɔw kɔ dee yɛn kɔ luɔt lät yɛn Nuɛri kä. Ɛnɔnɔ dee yɛn Nuɛri lät kä kɛ gatkun kɔ dee gatkun dap yɛn kɛ tini ŋot cakɛ cɔl kɛ ja̱ŋ cäŋ mɛ ci yɛn yɛn nɛy ti ca ja̱ŋ tɔnɔ. Gatkun kɛ Nuɛri kä bi ka Nuɛri amäni diaal. Ɛnɔnɔ. Nɛmɛ kunɛ lat yɛ kɛ jathin tuɔɔkä, kä amäni yɛn i̱ diaal in jɔɔc a thiee kɛ thar Jubɛ in te jɔɔc a la jiay ɣöö bia jɛ ŋa̱c ɛn amäni bɛ tuɔɔk kɛ ɣöö a cäŋ ɛmɛn la thal tin cam kɛ alam yɛ tin cam kɛ go̱r in ɣöö bia mi̱thiɛn bia jɛ tit kɛ ɣöö dee tuɔɔk in ɣöö a cäŋ kɛn i̱ tin la ji̱ kui̱ Jubɛ tin guiy yɛn kɛ nɛɛkun kɛ yɛ kɛɛl. Dee na jur kä kɛ ti jɔɔc ɣöö dee ŋuak ti ca la nyin mi̱th dee kɛn kɛ naŋ a cäŋ kɛ naŋ ɛ lɔ wa kɔaŋ ni kɛ, dee kɛn go̱r ɣöö dee kɛn mi ci nɔmɔ dee kɛn lat gua̱mi. Nɛmɛ tëëkɛ plan kä kɛ ɣöö bi kɛn ɛ yi̱k lat, go̱r ɣöö bi rɔ tit kɛ tin lätni rɛy wec kä Juba. Go̱r ɣöö bia rɔ pal piny, kä bia jɛ liŋ, kä go̱r ɣöö nɔmɔ mi ci jɛ liŋ nɛmɛ kɛ li̱w kä ci jɛ thuk go̱r ɣöö bi subscribe mi ji̱ ram new question alamɛnɛ kä mi ci jɛ new, go̱r ɣöö bi notification bell bi jɛ tuany. Ɣöö mi di̱t ni jɛn ɛlɔ̱ŋ mi ci ji̱ ram la new kä channel ɛmɛni go̱o̱r ɣöö bi jɛ share kɔ ba jɛ wä jek ɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn. Go̱o̱r ɣöö bi jɛ share kɛ Facebook du kɔ ba jɛ wä jek ɛ nɛy ti kɔ̱ŋ kiɛ bi jɛ share kɛ Twitter, kiɛ platform ti kɔ̱ŋ ti jɔɔc ɛ la ŋɔak share kɛ kɛ, go̱o̱r ɣöö bi jɛ share kɛ kɛ kɔ ba jɛ wä jek ɛ nɛy diaal tin jɔɔc ɛ la nɛ kɔn kä bia kɛ te mal, bia te mal.